Nyoe ladôm keu gom ka oi. Asai ka hamil cucoe ka beugöt lahé hai nyak. Bèk operasi-operasi, peutreun keudéh u Arab. Lé geuh meukaôi ka lheueh. Meulahé teuh cucoe hana operasi. Ijih neuk peutreun hai teujeuet sampai meukumih lam lingkoe. Ijih hana meukaôi keu gob, hana meukaôi keu droe. Peumudarat droe. Kadang lakoe kan ka geujak u laôt. Hana geuwoe-woe ka 3 minggu. Peurumoh ka geuklik rumoh. Ya Allah, Tuhanku, neubi lakoe lôn meuseulamat. Bèk na sapeue-sapeue i laôt beutroh geuwoe. Lôn puasa 7 uroe, ya Allah. Assalamualaikum. Lheueh gom kaôi barô woe. Nyan na payah peuleueh peue hana? Payah, sabab ka lheueh neukheun. Nyoe kon, "Assalamualaikum." Ya Allah, hana sidék kaôi sak nyoe. Kiban meugeuyang meukaôi. Ngon Allah meu'en pét-pét. Hana cop-cop nyan, asai ka lheueh kheun ka kaôi. Makanya meukaôi peumudarat droe, bèk peumudarat gob. Mana mudah that nyan. Nyoe beupuléh tungkiek keuh singoh subang 12 manyam bak mak tuan. Singoh taék dara barô meuninggai gob. Nyan cukéh lom hai ho neuh, nyan dara barô na kaôi. Peukaôi meuh bak mak tuan 12 manyam. Cok dara barô puwoe pulang. Kaôi nyang kong-kong kaôi. Meukaôi peumudarat droe, bèk peumudarat gob. Makanya masjid sama tingkat, yang beda Masjidil Haram. Meuseu neujak meukaôi dalam Masjidil Haram payah peuleueh keudéh, meunyoe nyang inoe sama derajat. Masjid Istiqlal Jakarta, masjid nyang na di Bandung, masjid nyang na di Lhoksukon sama, walaupun ukiran beda-beda. Sama derajat, meuseujid nyang pat di sampéng sama derajat. Meukaôi meuseujid Banda Aceh, ka hanjeuet jak lé. Pakon hanjeuet jak lé? Ka yo corona. Maka teupaksa peuleueh inoe. Na yon corona. Beutôi. Ah, inoe wah na yo. Ah, tanyoe ureueng beuet pané. Tapi meunoe, iji meunurot pakar maséng-maséng. Itanyoe teungku ca baca kitab, keu bagian kedokteran jok bak doktor, lagèe ahli bumi serahkan bak ahli bumi. Tanyoe teungku cuma seumanoe peugafan seumayang tanom, masalah bumoe tanyong bak ahli bumi. Berapa tahun bisa ditanam kembali jenazah setelah tanam pertama? Jawab bahwa dijawab oleh ahli bumi, 60 tahun ke depan boleh gali selanjutnya. Ya, tanyoe hantom taloh bumoe, tatakuh-kuh glang meurumpok. Iji meunurot pakar droe maséng-maséng. Ka ipeugah lé doktor, "Ibu, jangan pegang ya, ini menular, Bu, ini virus, Bu." Urusan. Bèk langgar gob. Igob ahli medis, tahu dia, tahu dia. Itanyoe cit meunan cit, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasa sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Meunan. Makanya bèk langgar. Tapi tanyoe ureueng nyang meuiman, yang pertama, kalau virus Allah kehendak keunong, keunonglah ia. Kalau Allah tidak kehendak keunong, tidak keunonglah ia. Nyan akidah. Tapi secara fikah patéhlah peran doktor, meukai peugah bèk bimat, bèk mat, bèk paksa, enteuk nular. Doktor leubeh tahu. Ha, meunan. Cuma tameulakèe mantong doktor jujur. Jangan nipu-nipu. Nanti hari kemudian dipertanyakan. Nah, yang kedua, baca Ya Latif beuseuring. Inoe kana zikir Al-Waliyah, zikir almarhum Abuya Syekhuna Abuya Muda Wali. Dudoe geulanjutkan lé Abuya Jamaluddin Wali. Nah, inan dalam zikir Al-Waliyah bèk na salah lumboi aléh 41, bèk na salah 41. Inan na teutuléh nan biasa nyang geubaca lé Abu Seulimum almarhum luwasan kubu, Allahummaghfir lahu. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Nyan lagi baca. Nyang baca sabe-sabe lheueh-lheueh seumayang, insya Allah corona teutok binéh tanyoe iwit ho laén. Watèe deuh tanyoe ikheun lé corona bèk keunoe. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Nyan meunyoe na kitab zikir Al-Waliyah, sikalon teuk bak kitab. Tapi jih panyang. يا لطيف لم تزل الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. Ha, untuk pakat ngon gurée-gurée lheueh seumayang Maghrib, baca zikir untuk sigoe-goe Maghrib nyoe, zikir nyoe, Maghrib nyoe, untuk pulan-pulan. Pokok jih lam dayah lah. Ya, meunan cit mak-mak inai gampông. Jadi, nyang peureulée peugah, com batée aswad nyan com ibadat, nyang keulimong com syahwat, com wanita, nyan nyang hanjeuet. Bokai lé. Jadi, nyang terikat lidah pertama ureuëng pajoh hareuem, keudua ureuëng durhaka mak ngon ayah. Teungku, lôn mak hana lé ka meuninggai, tapi seulama udeb peureunah lôn caci, lôn hina gobnyan, lôn kheun keu gobnyan, Teungku. Na peureunah kubloe honda, geutem bloe kulakée tiek geulang mon, Teungku. Tapi uroe nyoe ka sadar ku, Teungku, kiban cara lôn tobat, mak lôn ka meuninggai. Mantong lhée boh cara teuk. Meunyoe ureuëng syik ka meuninggai, tanyoe tanak taubat mantong lhée boh cara teuk. Nyang peurtama, seudeukah niet keu mak. Asai seudeukah niet keu mak. Cok péng 1000 tiek lam caleng dayah. Niet lam até, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." 1500 sapo. Mak lam kubu weueh geuh, blang lam kubah 1000 seudeukah. Seudeukah niet keu mak. Teungku, hana lôn niet, lôn tiek ju lam caleng, hana lôn niet keu mak. Pahala iwoe keu awak tiek keu mak hana sapeue. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Hanya saja segala perbuatan disertai dengan niat. Urusan-urusan niat, niatlah ya. Ya, tiek, ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn. Niet mandum ju beujeuet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu ahli bait lôn." 1000 ahli bait geuniet. Na meuninggai tujoh keuturonan, troh lam kubu, 20 mang sapo. Ya, meunan. Memang niet seudeukah, niet keu ureuëng syik. Nyang keudua, cara taubat keu mak dan keu ayah nyang ka hana lé. Jih seudeukah nyan hana meucéh péng. Kuah, kuah. Kiban uku kuah? Tagun kuah pliek, jak jok teutangga. Teungku, han sép. Peue kan han sép? Kuah saboh beulangong, tinggai plé ié sikhan tima teuk boh sira ka sép. Cok kuah jak jok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Mi." "Nyoe pat kuah." "Alhamdulillah." Niet keu mak, pahala kuah pliek niet keu mak. Nyan ladôm boh drien ka meukeubah-keubah barô jok gob. Ka meurinso boh drien, teuh troh rumoh gob, peue jeuet meunoe ka keumong-keumong nyoe. Jih bék nyang ka han ék lé pajoh keudroe jok gob. Seudeukah. Ah, seudeukah. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Seudeukah. Seudeukah dapat menolakkan bala. Nyang keudua, cara taubat keu mak nyang ka hana lé dan keu ayah nyang ka hana lé, meudoa keu mak bék tuwoe. Asai ka mubeut jaroe langét doa keu mak, paleng kureueng doa, "Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu." Wah krek ka jeuet, wah krek. "Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, neusayang keu mak lôn. Ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn, neusayang keu ayah lôn. Ka sép inan dua krek. Nyoe geumeudoa teumalam beungoh keu mak tan teuingat. Ya Allah, neubi biék kubloe mata, ya Allah. Beukaya lôn, beumalem lôn, ya Allah. Ya, keudroe mandum. Keu mak tan teuingat. Keu mak, keu mak. Teungku, basa Aceh jeuet, jeuet. Basa Aceh jeuet meudoa. Tapi basa Aceh beuna dua boh ilée bak awai. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lhée boh. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Nyang basa Aceh jeuet. Ya Allah, nyang basa Aceh sangkot le doa. Sabab ata tateupeue. Nyang poh 8 geumeudoa, poh 12 malam gohlom habéh. Peue-peue nyang deuh, "Ya Allah, neubi biék kubloe kulkas. Ya Allah, neubi biék lôn bloe kipah angén. Ya Allah, neupeuampon desya lakoe lôn, neubi lakoe lôn beutaat, ya Allah. Kok jeuet geuh basa Aceh mandum. Ya Allah, neubi aneuk lôn bék woe-woe dayah. Ya Allah, neubi keu aneuk lôn beumeutuwah. Ya Allah, mandum basa Aceh. Ka habéh geumeudoa basa Aceh, top. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillah, rahop muka basa Aceh. Malah basa Aceh leubeh khusyuk lom sabab geuteupeue makna. Hai cit ka makna ju pun geuteupeue. Tapi meunyoe basa Arab dudoe hana geuteupeue. Maka jih tameudoa jih. Ureuëng meudoa pih hati-hati keu bék ngom-ngom. Beuglah-glah laju bék hék goe amin. Nyan pih meunyoe doa hana mupeue bék amin. Meuramah teunteuk. Keujeuet meudoa glah-glah. Karina. Kuku bima. Pu kuku bima ta amin. Ah, kau kambut. Nyang kuku bima ta bak keudè kupi putéh amin. Wa kurupu ana, le kurupu ibaca. Ah, kon-kon. Nyoe nyang dayah lé, nyang jeuet-jeuet keu teungku, watée woe gampông beuglah-glah doa. Kira-kira hanjeuet mé keureutah. Ureuëng hanjeuet doa peuka-peuka salah sombong mé keureutah. Asai ka woe gampông, beuna keureutah doa lam kantong. Pat teuntée teuk bak taduek-duek binéh Teungku Imum ka ibaca doa. Teungku ban boh dayah, nyan Teungku baca doa, gét Teungku. Cok ju keureutah. Ban meusuek ka sengkau dah. Lakée meu'ah Teungku, salah mé keureutah. Ha, insya Allah Teungku bah kali-kali laén Teungku. Beureh ureuëng meunan. Barang hana jeuet bék jak sok-sok jeuet meuramah gob. Peulom doa buleuen puasa, doa kamilin, panyang doa nyan. Bék enteuk ujong-ujong, karidin, sidin, betadin, peue betadin. Teupot ureuëng-ureuëng. Hanjeuet keubuet. Mé keureutah. Ah, peuduek keureutah. Meunyoe doa kamilin bak double folio tuléh. Bi raya keureutah. Paléng-paléng nyang kheun bangai ka awak sampéng. Kalon ilôn jeuet ku. Ai apreumon jih kira aju jamok luwa keuleumbu. Peuduek ju keureutah meudoa, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ureuëng likot seunang. Uma roh that teungku nyan, peue harôh galon. Teungku nyan na sok bacut, na ngon nyang meuturi, hana kalon di keureutah, kalon di jih, sabab jeuet gapai dua boh baréh. Wal kamilin, Allahumma yaghfir dzambil muaddin. Pah geungieng di keureutah, ka tali keureutah. Kipah angén tigai peupot ka gadoh. Doa hanjeuet gapai lé, hana pukul lé. Rupanya keureutah ka icok ingon. Ngon nyan that kuat maya ngon nyan. Deuh geungieng bak jaroe teungoh jimam. Geulakée pulang. Itu lé ngon hang kubi lé. Ahot neujak. Ah. Makanya bék sok-sok jeuet keu teungku. Tapi meunyoe teungku carông geubalek, ureuëng na beuet mantek, carông ileumèe akai. Geubalek aju, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi gampông kamoe beujiôh nibak bala. Ya Allah, neubi gampông kamoe beujiôh peunyakét korona." Abéh nyan ureuëng inong geukheun, "Paih carông teungku bunoe." Phon basa Arab langsong geuboh makna. Kon geuboh makna, keureutah gadoh. Nyang keujeuet tanyoe dayah beuna beuet mantek nyak carông ileumèe akai. Ya, balek-balek keudroe teuh. Ah, meunan. Boh ka ilée, nyang paleng peugah, meunyoe tobat keu ureuëng chik nyang ka hana lé, meudoa keu gobnyan bék tuwoe. Nyang keujeuet leubeh beurharga tingat, asai ka tingat pasti na doa. Leubeh beurharga tingat, asai ka tingat pasti na doa. Nyang keulhée cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, meugét-gét ngon ureuëng nyang geukeubah lé mak. Soe ureuëng keubah lé mak? Abang, kakak, adik, nyan meugét-gét bék putôh-putôh. Seuréng putôh kareuna warisan, inong seuréng putôh. Gara-gara tanoh hana sép meuweuek nyang keunan hana peugah-peugah haba lé. Iji bagi harta warisan na secara hukum, na secara adat. Nyoe hukum memang tarék meutée. Ureuëng agam mislul unsayain, dua bagi, ureuëng inong saboh bagi. Asai ka weuek harta ureuëng inong sabé klik. Nyoe ureuëng inong kodik tu. Nyoe ureuëng agam dua bagi, nyoe saboh bagi. Apé meunyoe ureuëng beuet hana klik, sapat sadup. Sadup hana? Sadup hana? Kaya bak jaweueb. Pasti ka deungon. Peue ka? Hana kalon jeuem peue maté peue udeb. Ah, masa bèk takalon jeuem lagak? Kon sombong, bithèe. Bokai lé. Ho ka lôn bokai. Ah, bagi harta warisan. Yang sebenarnya sadup, teuma tanyoe kureueng sadar. Ureuëng anak nyoe na péng, na péng lheueh meuninggai ayah 60 juta. Mak hana lé, ayah hana lé, na harta 60 juta. Tanyoe agam saboh, inong saboh. Tabagi padub secara hukum. Agam 40 juta, inong 20 juta. Tinggi-tinggilah mereka itu. Tapi jangan bersedih hatilah. Pakon kamoe ureuëng agam 40 juta, pakon droen 20 juta, sebenarnya sadup. I kamoe lheueh cok 20 juta, jak lakée dara barô panten labu. Cok 20 juta jak lakée jih, tinggai 20 juta tu. Di droen nyang 20 juta, ka trok linto, pat di Paya Bakong jak lakée, imé péng 20 juta, padum ka jeuet. Sadup hana? Nyang paké keupeue? Seubeutôi jih cit barang sadup, cuma tanyoe hana sadar Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Karena tanyoe ureuëng agam model peuteubiet, maka geubri le, ureuëng inong model preh-preh, maka geubri dit. Maka sadarlah, bèk meupaké-paké ngon warisan, meugét-gét, la tadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureuëng putôh silaturahmi, han tamong syeuruga. Jak woe lakée-lakée meu'ah. Dan di tanyoe ya abang-abang kira adék ka lumpuh jak saweue, bèk peurayeuk-rayeuk droe. Rayeuk lôn, beumaté kuah kuwoe, rayeuk lôn. Awai lahé lôn. Peugah-peugah lôn aju. Ya awai that peugah lôn Iblih. Ya malaikat, sujud Adam. Sujud. Iblih, sujud keu Adam. Han. Han tem. Ana khairun nas, lôn leubeh gét pada manusia. Han tem. Rayeuk lôn. Ya, rupanya nyang keu rayeuk lôn Iblih. Geujeuet meunyoe na abang-abang han tem woe bak adék peugah rayeuk lôn, aneuk keumuen ni. Hanya bèk beungéh ni. Ha, makanya bèk peugah-peugah rayeuk lôn. Woe ju bak adék nyang ka lumpuh. Ulôn tanyoe na moto. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abang agoe." "Nyoe keuh." Ulôn kah na tutoh rumoh. "Sakét aki lôn abang, reumatik ka lhèe buleuen." Rupanya na tah. Pajan woe Medan. Pak woe Medan. Tah rayeuk that. Bajèe lôn hana lôt lé ka syeuruga. Ya hana lôt lé ruyok kado. Tapi banyak pahala. Seudeukah nyang paleng le pahala peurtama keu ureuëng meununtut. Nyang paleng le pahala. Keudua keu waréh droe. Keulhèe keu fakir dan miskin. Keu ureuëng meununtut le pahala. Saboh glah tajok ié keu ureuëng jak beuet lagèe tapeugöt Ka'bah 70 goe peugöt. Nyan saboh glah, keujeuet ureuëng seumeubeuet sampai peunoh aqua iku. Sabab teuingat geu ureuëng saboh glah 70 Ka'bah pahala tapeugöt. Ya, keujeuet nyang na mudah raseuki bantu ureuëng meununtut. Jak jok peue nyang na mudah peugöt balée-balée beuet. Wakaf lah, wakaf. Nyan, jadi teuntang bicara harta warisan, bèk meupaké-paké adoe ngon aduen meugöt-göt, karena nyang geukeubah nyan tanikmati sama-sama. Meujroh-jroh, meucom-com adoe ngon aduen, peugah haba nyang göt-göt, karena warisan nyan tak dibawa mati. Tapi meunyoe neucok harta pusaka ngon leumah leumbut, Allah Maha Kaya geutamah laén. Keunan model-model tunyok-tunyok bagi. Ya agam nyang kawan. Droen kak blang sikrek. Alhamdulillah. Droen kak meudua abeuk nyan. Astagfirullah. Nyan astagfirullah keu sabab abeuk. Droen kak saboh teuk, ata binah jalan. Alhamdulillah sabab binah jalan. Ilôn lampôh rumoh dan seukeulilengnya. Tahe mandum. Sabab jih nyang bagi mi tunyok-tunyok teumantong. Meunyoe na agam bagi, jeuet itunyok-tunyok, sabab jih nyang le hak lam kawan. Tapi watée neuteurimong harta pusaka leumah leumbot, teurimong aju. Bék weueh. Ka jeuet ladôm lakoe ipeukompor lé peurumoh. Na ladôm jak bagi harta warisan, ipuwoe keuluwarga mandum. Watée bagi di rumoh ka hana sadup. Alah ka hana sadup, roh keunong abeuk. Di abang nyang pép-pép. Sakét até. Peujeuet ron bang. Peujeuet tawoe bagi harta warisan. Teutoh dan bagi. Aku droe binéh jalan ni cok. Nyang model simeter sijuta. Ikei 3 ribée tan sobloe. Wah bang lagée nyan. Kacok bak bang ka tinthom lagée ié keudeh. Meungéh geuh. Peurumoh, i rumoh paih geuh akai. Bang. Peue bang-bang kah? Neuduek asai. That nyoe peue neupeugah? Bagi harta meutuoh dai rumoh. Padum keunong. Peue padum? Meuthô-thô bla buah. Pat keunong. Eho, eho, lam glé keunong meutupat tan. Man, abang-abang pangan iji bina jalan. Nyang keuban tanyoe sabat teungiek-ngiek di rumoh, keulingoi peulaku. Abang, sadarlah abang. Nyan abang pusaka nyang neuteurimong dari bunoe abang meusaboh mata cangkôi tan pernah neucatok abang. Tapi dub nan harta warisan keuluwarga neucok abang deungon lapang dada. Allah Maha Kaya. Innallaha ghaniyyun wa innal insana fuqara. Allah Maha Kaya, manusia gasien abang. Neuteurimong lapang dada abang. Neu singoh saboh saah kaya neuh. Bék neupeususah mak ngon ayah lam kubu abang. Di abang sadar, memang tawoe rumoh. Ijih bunoe ma peue, troh rumoh lagée lam kulkas. Memang kah jeuet keu peurumoh saboh. Memang jeuet saboh mantong. Hana treb keumudian, abang nyang binéh jalan sijuta simeter. Hana treb ka nyang peubloe bacut, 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 bloe moto ni moto nyang gadôh lawa neumeuho. Hana treb keumudian data binéh glé jih. Ipat dari Medan, iteupông dari Medan, timang tiang tower pah bak glé geuh nyang keunong. Langsung idekati Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Itu milik siapa?" "Tidak tahu." "Tunggu dulu, kami cari. Siapa, milik siapa tu?" "Oh, milik Wa Pulan." Jak rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Miwa, kami dari Medan mau beli tanah milik Miwa. Karena dari Medan kami teropong, tiang tower letaknya di tanah Miwa. Kami beli berapa 1 meter?" "Oh, padum nyang ka bloe jeuet. Awai ka lheueh lakée 3 ribée." "Miwa, kami beli 1 meter 5 juta." Pingsan 3 jeuem. 3 ribée 5 juta lakée bloe simeter. Emang igob payah ibloe meuhai keubutuhan-keubutuhan rayeuk. Luwah tanoh 1000 meter, 5 juta meukoper péng. Abang nyang cok harta bunoe ka péng pho rayang rayo. Beudôh jak bak rumoh adék ka peutingiek-ngiek droe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue na, Bang?" "Aku deungoe-deungoe tanoh kah 3 M." "Nyoe, Bang." "Kiban, Bang?" "Ai, nyoe na mudah lagi ka meutuju." "Man tanoh awai?" "Lagée haba nyang hana kutuho lé, ka abéh lawa." "Hana peue-peue, Bang, kiban tapeugah teuma sikali lagi nyoe. Neucok nyang pat." Nah, Allah watée geubi hana geupeugah, watée geucok hana geupeugah. Sama lagée maté, maté ngon musibah hana geupeugah. Maté hana geupeugah pajan, musibah pih hana geupeugah, tateupeue ka musibah sagoe. Meunyoe nyan pih kok brat syukur hana geupeugah musibah, meunyoe geupeugah pih kok ngeri. Meuseu geupeugah musibah, woe dakwah mupok moto bak jalan. Nyoe na hana woe. Tadi nyang peujah hana woe, empok hana woe. Ma pakai, hinoe ju. Tapi meunyoe ka lheueh meutuléh mupok moto, dari jalan moto keunoe ilok. Cit ka na moto pungo teusaboh sisai keunoe-keunoe tamong lam kama nyan. Seperti muan. Patélah. Mandum ka lheueh meutuléh. Tanyoe kan udeb sebagai contoh, meusti umpama meunoe. Lagée tanyoe kalon filem. Filem. Na tuan ngon TV? Bék peungeut, bék peungeut. Na, yuk. Kalon filem, filem. Nyan filem kali dituléh lé awak naskah jih kali tuléh. Aneuk muda phon ubit, alèh nyan rayeuk imeukawen ngon si pulan, alèh nyan ék cong u, dok cong u, alèh nyan eunteuk pulan. Itanyoe i luwa ka sibok nonton. Aku ka idrop, ka idrop. Awak tuléh filem na sampéng, iji game keudroe, pakai game, iteupeue saat teuk hana jadi idrop. Itanyoe luwa ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh. Itanyoe i luwa sibok hana mampu. Di awak tuléh pilong, ikhém pakon. Sabab that teuk hana jadi ipoh, trok polisi. Kali tuléh trok polisi. Tanyoe hana tateupeue nyang meutuléh nyan maka sibok. Muphom, eh? Muphom. Maka jih justru tanyoe hana tateupeue keujadian ukeue maka kok susah teuh. Tapi nyang mandum ka lheueh meutuléh, ka lheueh meutuléh mandum. Tinggai preh-preh teuk. Rezeki pih ka lheueh meutuléh mandum, padum sapo ka lheueh meutuléh. Abéh rezeki meuninggai aju. Nyo, masalah rezeki ka peuet macam. Nyang peurtama, tieb-tieb udeb Allah bri rezeki. Nyang keudua, han maté ilée meunyoe gohlom habéh rezeki. Nyang keulhèe, meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob. Nyang keupeuet, jalan useuha Allah bri. Rezeki hana peugundah, hana peugeulisah, ka lheueh meutuléh mandum. Nyang peurtama, tieb-tieb udeb Allah bri rezeki. Asai meumèt-mèt teutap na rezeki. Nyan hana peue yo. Maka jih ureueng hana yo-yo manök. Bèk yo teuk nyoe, meunyoe lahé saboh teuk pasti cok ata aneuk keu sai pajoh keu jih. Oh kon. Asai lahé keudua ka na jatah droe jih. Nyang keudua, han maté ilée meunyoe gohlom habéh rezeki, han meuninggai ilée. Nyang keujeuet ureueng asai ka meuninggai ka habéh rezeki. Kana ureueng kheun geudeungoe peungumuman. Nyang keujeuet ureueng peungumuman ureueng meuninggai beungeri bacut lagèe ureueng peungumuman nak cok breueh. Peungumuman gampông tanyoe na ureueng meuninggai, neujak aju taseumanoe, taseumayang, tapeugah fan, tatanom aju nyan tajak bak buet droe lom. Meunan peungumuman. Kon-kon buet peungumuman beungeri. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureueng lam blang ka reubah saboh-saboh. Yo keu meuninggai. Ka geuwoe bak Allah ureueng syik geutanyoe. Kok yo tu ureueng peugah pengumuman? Iji beubeda-beda, pengumuman ureueng maté, pengumuman posyandu, beda-beda. Ibu-ibu, uroe nyoe na posyandu. Ha. Nyang na aneuk-aneuk miet, neumè meulasah, ibu-ibu hamil, ureueng tuha, mè ka timang ureueng tuha. Woe inan ijok u nibih saboh Milo, saboh piep-piep nyang ro. Peue neumè ureueng tuha sayang, teupeue neutimang jih lhèe ngon teuk. Allahu Akbar. Beda-beda, nyang peureulèe peugah pengumuman beda-beda. Ureueng meuninggai beumeungerikan. Laqad karamna bani Adam, muliakanlah cucu Adam. Trok bak pengumuman meuninggai beumulia. Janazah watèe geu-usung beudôh. Watèe geucok janazah dari tanoh geuamé u jrat, beudôh. Bèk duek, keucuali han ék beudôh lé sakét. Óh trok binéh kubu bèk duek, nyang duek ureueng talkin. Nyang laén dong-dong binéh kubu bèk duek. Geuyue dong nyang duek ureueng talkin. Nyang laén dong. Keucuali mudarat, meunyoe neudong meukhot-khot awai rhot droe lam kubu ngon manyèt. Ah, meunan. Jadi, laqad karamna bani Adam, muliakanlah cucu Adam. Pengumuman pun beulagèe nyan. Ha, ka jeuet watèe pengumuman ureueng meuninggai beulagèe nyan, watèe geumè peumulia-mulia, watèe pengumuman beumulia, watèe mè u jrat beumulia, laqad karamna bani Adam. Muliakanlah mereka itu. Nyang keujeuet urusan geutanyoe masalah ureueng asai tieb-tieb udeb Allah bri raseuki, han maté lé meunyoe gohlom bri raseuki han maté. Asai ka meuninggai raseuki ka abéh. Teungku, na Fortuner, Alphard di rumoh, hana meutuléh. Nyang meutuléh kupi, lagèe jeuet kupi meuninggai. Nyang keujeuet bèk nak bangga droeneuh, "Oh, lôn teungku na toko, pat lôn sukon lhèe boh pintoe. Insya Allah na peue lôn pajoh lom 15 thôn teuk." Lôn peugah nyan tam jak geulanteue. Bèk nak bangga nyan, hana teuntèe meutuléh. Makanya hidup apa adanya, ju. Hidup apa adanya. Dua. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe, meunyoe ka jatah tanyoe, han jatah gob. Maka jih ureueng meukab-meukab binéh jalan, meunyoe muphom ata nyan hana paké. Ngeumeukat pisang goreng binéh jalan. Na moto idong, idong keudeh bak ujong. Nyan di ureueng likot pèp-pèp. Cit keudeh idong. Nyang likot nyang dipeue idong sabab tanyoe tuha teuh. Nyang ikot teubai lip, kan pèp-pèp keu gob. Aci meunyoe ureueng muphom teuntang masalah rezeki, hana karu. Dong keudroe. Mungkin Allah geukeundak rezeki jih keudeh idong. I moto nyan idong sagai ukeue. Roh itanyong, "Kak, na pisang kleueng?" "Bak lôn hana." Bak kak Leumboi Dua inan na biasa pisang kleueng nyang bada. Keudeh neubloe. Tapi hana phon peudong moto, tah péng lôn jak bloe. Paih geuh akai geuh kak Leumboi Ujong nyan. Neucok péng 10 ribèe gak bloe. Neubi bada pisang kleueng 10 ribèe. Keu soe? Keu abang moto jih. Engkeu bak lôn nyang na. Kok gak akai kah? Oh, sabab ka lagot ka gok-gok. Nyang bunoe teuh idong ukeue meurangah peue kheun. Nyang keujeuet jih meunyoe muphom raseuki, hana beungèh gob. Ho ya idong, idong, meunyoe keuneuk jatah lôn, ata lôn. Lagèe tanyoe tajak khauri, pesta. Bak uroe pesta kon biasa kon poh 11 pajoh bu. Neujak poh 1, ka abéh woe gob, papa-papa bunga ka abéh ikot. Dan dara barô meutuho, dan bak peulami ka dilheueh. Teuma na teuratak saboh teuk hana ilheueh, na bu yub nyan ngon kuah. Trok nyan, "Assalamualaikum." "Aku ya Allah, teulat that goe." Teulat lôn woe keunoe. Bèk lé neupeugah bah, pajoh bu ilèe, enteuk tapeugah bah. Nyang pat mantong yub teuratak. Neupajoh ju. Geujak limong geuh. Kan payah antri sit lé, ureueng jok pingan hana lé. Payah cok uroe. Jadi ka keu antri cok, nyang phon cok bu, cok mungkot, kuah, boh jak duek. Nyang keudua boh bu, boh kuah, boh eungkot jak duek. Jadi di ureueng likot geubileueng eungkot geuceungok. Sa, dua, lhèe. Eungkot peuet krek tu. Geubileueng ngon. Sa, dua, lhèe, peuet, limong. Paih droe kutang eungkot. Tapi meunyoe ureueng muphom raseuki hana gundah geuh, dang keudroe geuh. Aman keudroe geuh, hana eungkot ka hana keudeh. Tapi meunyoe ka lheueh meutuléh jatah lôn, teutap ata lôn. Jadi ureueng nyang keu lhèe boh sama, trok nyang keu peuet geuboh bu, boh kuah, eungkot ka tan geuboh. Até geucok keureupuk jak duek, beudôh nyang keu limong boh bu, boh kuah, boh eungkot. Duek binéh nyang hana boh eungkot, kadang malèe ngon tanyoe jeuet tawiet dua. Pakon hana boh eungkot kak? Ilôn hanjeuet keunong surée gatai. Ha, meunyoe keuneuk jatah tanyoe, cit kana nyang gatai geupeuet. Padahai nyang keupeuet nyan ka lheueh geudong bunoe Leumboi Dua, meuseupet silop. Nyang peuseupet silop buet soe? Buet Allah. Nyang peudong nyan Leumboi Peuet buet soe? Buet Allah. Allah keuneuk peujatah eungkot keu tanyoe, maka lagèe nyan geupeugöt lé Allah. Maka jeuet yakin mantong hana usah udép. Meunyoe memang ka jatah lôn, jatah lôn, meunan. Tapi tanyoe beuna useuha. Bèk duek rumoh hana jak u blang goe mi, meunyoe jatah lôn, jatah lôn. Duek aju, hana jak po padé rumoh. Jak u blang, useuha wajéb, useuha wajéb. Ikhtiar dan useuha wajéb. Makanya, tiep-tiep udép Allah bri raseuki. Han maté lé meunyoe gohlom bri raseuki. Meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob, nyang keupeuet jalan useuha ta Allah bri. Tanyoe jeuet keu teungku Allah peujeuet. Tanyoe jeuet keu peujabat Allah peujeuet. Tanyoe jeuet keu bidan Allah peujeuet. Tanyoe jeuet keu dumpeue jeuet Allah peujeuet, maka bèk sombong ata Allah, malèe ceuh. Peulom tanyoe keu jeuet keu teungku bèk mong-mong. Ban jeuet keu jak baca kitab ka Teungku Imum keunong dabrak. Hai Teungku Imum, pai ka lagèe nyan. Teungingit, teungingit droeneuh. Bèk meunan, bèk ekstrem that jeuet keu teungku. Jeuet keu teungku beu es krim. Beumamèh, bèk ekstrem, beu es krim jeuet keu teungku. Dutos, Teungku Imum. Kadang meunoe ladôm na manyèt di gampông. Kana seumayang manyèt Teungku Imum, ladôm geupeuduek manyèt ho-ho galak nyan. Padahai seumayang manyèt ureueng inong gèt ulèe u barôh, ureueng agam gèt ulèe u tunong. Teutadong imum meunyoe manyèt agam tang bahô, meunyoe manyèt inong tang pusat. Jadi nyan gèt lagèe nyan, sigoe ngon saleuem, mudah-mudahan ngon saleuem phon meunan abéh desya. Meuseu ulèe manyèt inong, keudeh, dai imum tang pusat, "Assalamualaikum warahmatullah." Ngon saleuem nyoe abéh meunan babeh desya. Manyèt agam, gobnyan ulèe u tunong, tadai imum tang bahô. Sabab desya ureueng inong leubeh brat ék pusat u ateueh. Ulèe hana geutôb, babah hana seungab. I kamoe agam leubeh le desya ék bahô gaki. Ék bahô. Aki kuat jak, jaroe maén game. Maka ikut ya desya kamoe. Nyan nyang maén-maén game, desya lagèe tanyoe culok jaroe lam darah bui ngon darah asèe. Ha, nyan desya jih ya, maén nyoe beugöt lom. Ha, peulom keu maén peue? Cap cip nyan beugöt. Ha, maén jot lah ya. Ha, culok jot lam darah bui, lam darah asèe, tiep uroe culok. Ha, maka jih leubeh gèt jaroe duek lam dayah buka-buka kitab keudroe. Ya, mulia, jaroe mulia ya. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat jaroe dan gaki jimeututôh, ho ka tapakèk jaroe nyoe, ho ka tapakèk mata nyoe, ho ka tapakèk gaki nyoe, mandum jimeututôh uroe kiamat. Mulia jaroe buka-buka kitab, mulia jaroe mat boh musabah, mulia jaroe wudhu. Maka mulia-mulialah. Makanya nyang peureulée peugah, nyang mandum geutanyoe nyoe bermasalah uroe kiamat. Maka berhati-hatilah menuju uroe akhirat. Pakon berhati-hati? Karena udeb lam donya nyoe takkan selamanya. Pasti tanyoe akan kembali ke hadirat Allah. Akan tawoe bak Allah dengan lemah lembut, kiban tawoe lemah lembut, maka belajarlah. Maka jeuet keu teungku bék ekstrim. Ekstrim. Geupeuduek teungku imum seumayang manyét, ureueng inong ka ulée tunong. Paih geuwoe dayah. Hai teungku. Wah, nam phom lé droeneuh. Oh, salah lôn. Manyét kon meunan. Lôn peurumpok lam kitab, ureueng agam ulée tunong, ureueng inong ulée barôh. Ureueng ka tahe tu. Oh, ya. Teungku barô, teungku barô. Teungku imum tan meurilé. Bék ekstrim that. Ureueng teungku imum ho nyang geupeuduek ulée sah. Ureueng inong ulée tunong pih sah, ureueng agam ulée tunong ho nyang geupeuduek sah. Seumayang aju. Sabab jih watée seumayang hana wajéb madab kiblat, nyang wajéb madab kiblat lam kubu. Seulama mantong manyét bék geupeudong, nyan mantong. Ham nyoe geupeudong, soe keuneuk seumayang. Masa imum dua-dua boh, Allahu Akbar. Manyét barangkaho jeuet keudeh pih jeuet ulée, keudeh pih jeuet ulée, barangkaho jeuet ulée, teuma leubeh gét lagée bunoe. Na nyang leubeh gét. Lagée bak kulkas, dingin, sangat dingin, leubeh dingin, na nyang leubeh dingin lam kawan. Tapi mandum dingin. Barangkaho jeuet tapeuduek ulée, tapi na nyang leubeh lagak. Nyang keujeuet bék ekstrim that jeuet keu teungku, bék sombong. Bék sombong. Meututoe ngon ureueng beubiasa, walaupun tanyoe ureueng malém, bék iteupeue tanyoe malém. Bék iteupeue tanyoe malém. Kiban cit igob pike lam tanyoe, "Ya Allah, leumbot that teungku nyoe." Bék peutimang that, maka jih leubeh lagak ureueng lagée leumo. Ureueng lagée manok hana göt. Pakon hana göt? Meunyoe manok han jikeu'uek manok laén, hana göt. Ci meunyoe na manok agam di rumoh saboh, na manok inong saboh. Nyang ho lé jak dua. Sabe-sabe idampingi dua, ya kira padé dua-dua, iék di moto tanyoe dua-dua, iék di rumoh dua-dua, dak itoh ék dua-dua. Manok awai. Beudôh jak u Lhoksukon bloe manok agam laén saboh. Susoh inoe panyang. Plak na peuleueh-leueh. Dikheun nyoe manok awai. Enggak, enggak. Keupeue jak mita laén teumpat lôn ka na i rumoh. Beungéh manok nyang ka na. Beungéh keu manok trok barô. Am deh keu ka na lôn teumpat keupeue lom laén. Na upu api goyang beungéh mupép-pép. Nyang ka geupuwoe lom pi manok siam. Ya susoh, sinci panyang, irong musoh dan. Nyang ikheun bak manok inong, nyang kah pane lom. Ka jak bak jih kan, pane na ngon lôn lom. Nyang lôn meunyoe ka jak-jak binéh lôn, ci ilek lé jih, keutok bak ulée lom, keumumang gurée ku. Di manok inong ka jak bak manok agam nyoe, nyang peureulée peugah, manok sagai hanjeuet na manok laén. Itu teungku meunan siat, asai ka trok teungku laén ka icah keu, keu. Ka trok nyan kèe-kèe seudeukah hana lé. Nyang barokon seulama hana geuh nyan sabe-sabe lam plek 50, seulama trok nyan 3000 seudeukah, cukôp icah ku. Ka paké sabe-sabe teungku hana mampu. Ladôm na nyang paké wak peuticap manok miet, inan-inan meupaké hana mampu. Kadang-kadang plôk peuticap saboh, kan keunan paké. Lé ureueng ka na gundang u rumoh aju teungku-teungku gundang mandum. Aneuk miet saboh, plôk peuticap kan saboh geupeuduek, pane mungken teungku 15 boh plôk peuticap. Saboh, keujok cit bak teungku nyang seuring toe gobnyan. Laén teungku-teungku laén memang hana that toe, tapi malém-malém. Tapi nyang malém-malém nyan até paih gleh. Di teungku bunoe memang hana that malém. Ban geutulak plôk peuticap keu nyang kai kan. Bèk bak lôn, ipat leubeh. Nong, nong, oh, nong bak droeneuh. Ilôn beudron peuticap manok lôn. Uma bèk bak lôn, meunyeumpat ngon malém-malém. Nyan teungku nyang malém-malém pasti geutôk. Teungku peuticap laju, sama cit. Droeneuh ngon kamoe sama cit. Droen peuticap manok jaroe cit tamong labah aneuk miet, dadak kamoe jaroe. Hana mungken kamoe jaroe droen na aki, hana mungken. Peuticap laju hana peue. Geubi seumangat lom, pakon gleh that até teungku nyan. Nyoe ladôm kon keutoe até, lheueh peuticap, cewah na peugah haba, meusaleuem na buet lé. Nyang meureumpok, anu manyak, beungéh lom. Iji bèk tameuke bak plôk peuticap, lheueh peuticap, seuleusai pajoh bubu, po rumoh pasti peureuga amplop. Watèe peureuga amplop, watèe woe bèk ilée Honda ploh ilée, meunyoe hana saleuem, peugah saleuem. Ban taploh tanyoe 15.000 tanyoe bangon, padub kah? 20. Nyoe hana kutem, sabab kah teungku lôn teungku cit seudeukah han sép keu saleuem. Beuh, 5.000 teuk hana sép. Meunyoe masalah plôk peuticap jeuet bak sidroe ureueng, tapi masalah péng meusaduek sabab sama teungku. Hai meunan keu contoh lah. Nyang paleng peugah jeuet keu teungku bék ekstrem that. Beuleumah leumbut, peuinong peuagam. Makanya santri-santri ya agam ya inong beulajarlah nyang giat. Takzim keu gurée, beumeutuwah ngon mak. Ali nyan tanyoe watée beuet bék tuwoe baca doa sabe, bék sombong. Ureuëng tuwoe keu doa sombong. Sombong tuwoe keu doa sombong. Nyang beumalem neuthat jeuet nyang hantom meudoa sombong. Iéleumé gadôh. Peugah bak Allah. Asai ka duek peugah bak Allah. Leubeh gét seumayang tahajud. Nyang keujeuet watée sujud terakhir, tamah doa beu. Seumayang insya peuet rakaat, watée sujud terakhir. Aleuh kheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tamah lom. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Baca meutujoh goe, ihdinas siratal mustaqim. Keupeue Teungku? Ya Allah, neutunyok lôn jalan keubaikan. Bak sujud terakhir. Teungku, babak sujud, babak rakaat keudua kan jeuet tatamah? Jeuet, beurangkapat jeuet ateueh makna bak sujud. Tapi lôn peugah bak akhé, neubeudôh dari sujud langsong tahayeuet, hana bimbang rakaat. Meunyoe neupeuduek babak teungoh, lheueh baca tujoh goe, paih neuduek, ka ragu. Padum rakaat ka seumayang droe keunoe. Meuragu teuk, peudua, peulhée, peulhée, peupeuet nyoe. Ka keuh ka bimbang hana meudum lé. Alah, kuteukeubi lé mantong. Allah, ka teukeubi lom. Makanya meunyoe taboh bak rakaat terakhir, abéh beudôh inong langsong lam tahayeuet. Baca ihdinas siratal mustaqim. Alèh nyan sering baca, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Peulom tanyoe-tanyoe ureuëng dayah sering-sering baca Ilahi lastu lil firdausi ahla. Sering-sering baca nyan selesai salat lima waktu. La tamutunna illa wa antum muslimun. Tidak matilah kamu kecuali dalam Islam. Baca uroe-uroe Jumat sepanjang uroe. Maka mulialah geutanyoe. Amin.